Ndiyanamkela kwakhona kwi-systems of linear equation. Make sijonge ukuba singakwazi ukwenza ntoni na kule umzekelo. Masithi ke sinee-equations ezimbini, eyokuqala ngu-9x, sithabathe u-4y, loo nto ilingane no-minus 78. Eyesibini ke sibe no-4x, sidibanise u-4y, iyonke ke loo nto ilingane no-minus 18. Into efuna ukuyenza ke kukufumana u-x okanye u-y ukuba balingana nabani na. Kulula ke xa sine-equation eyi-1, kodwa ke ngoku sine-equations ezimbini, kuza kufuneka sibe neqhinga esiza kuthi sizisombulule ngalo. Makhe sizame ke ukuba sisebenzise igrafu eza kuthi isincede ukufumana ezi mpendulo sizifunayo. Masizobe ke igrafu yethu ibe ne-y-intercept kunye ne-x-axis. I-equation yokuqala ke siza kuyizoba ngomgca oblue phaya kulaa grafu yethu. Siphinde sizobe le yesibini ke i-equation ngomgca oyelo phayana kulaa grafu yethu. Le ke izimpendulo zezi equations zethu, kuba laa mgca wethu uyelo uyimpendulo yelaa equation iyelo, lo gama laa mgca ublue uyimpendulo yelaa equation iblue. Kodwa ke kukhona impendulo ka-x no-y elingana nazo zombini ezi equation. Loo mpendulo ke siyibona phaya apho zidibana khona laa migca yezaa graphs zethu. Masiyibonakalise ngechokoza elipinki. Impendulo zayo ke yeka-x kunye neka-y. Makhe sizame ke ukufumana ukuba u-x no-y apho badibana khona balingana nabani na ngokuthi sisebenzise laa nto besiyifundile kuqala sithi elimination. Masizame ke ukufumana u-y kulaa equation yesibini ngokuthi siphindaphinde ngo-4 macala. Xa siphindaphinda ke sifumana ukuba sino-16x xa sidibanisa la 9x, xa siphindaphinda la 4x ngo-4, siphinde siphindaphinde u-y ngo-4 sibe no-4y, xa siphindaphinda u-18 ngo-4 sibe no-minus 72. Masiphinde ke sibhale laa equation yethu yokuqala ezantsi kwale. Laa equation yethu yokuqala ke ngu-9x minus 4y alingane no-minus 78. Masibhale ezantsi kwalaa equation sigqiba uyakha ngu-9x minus 4y, iyonke loo nto ilingana no-minus 78. Xa sinokuzidibanisa ke ngoku ezi equations zombini, xa udibanisa ke ii-equations ezimbini, udibanisa amacala azo ngasekhohlo odwa, uphinde udibanise awangasekunene odwa. Kweliya cala langasekhohlo siza kuba no-16x sidibanise no-9x sibe no-25x. Sidibanise u-plus 4y no-minus 4y sibe no-0. Ngasekunene xa sidibanisa u-minus 72 no-minus 78, iyonke loo nto ilingana no-minus 150. Sitsho ke ngoku sibe nento yethu esiza kusheka nayo. Ingu-25x olingana no-minus 150. Sahlulele ke macala ukuze sishiyeke no-x, sahlulele ngo-25 kuwo omabini la macala. Kuba siyazi ukuba u-25 ku-150 uya kathandathu. Loo nto isinika ukuba u-x wethu ulingana no-minus 6. Ukufumana u-y ke, singasebenzisa neyiphi na kwezi equations. Sithathe ngokubeka u-minus 6 endaweni ka-x. Masisebenzise ke le yesibini ke i-equation. Sibe no-4 endaweni ka-x sibeke u-6. Lo u-minus, sidibanise laa y besinayo, iyonke loo nto ilingane no-minus 18. Siphindaphinde u-4 ngo-6. Loo nto isinike u-minus 24. Sibe no-y, siphinde sidibanise ke ngoku kweliya cala ngasekunene u-minus 18. Xa siyisombulula ke sisusa u-24 macala, siza kushiyeka nokuba u-y wethu uza kulingana no-6. Loo nto ke ithetha ukuba ezi equations zethu zidibana apho u-x engu-minus 6 abe u-y engu-6. Sibe sikwazile ke ngoku ukufumana impendulo ka-x no-y sisebenzise ezi equations zimbini. Ungayivavanya ke loo nto ngokuthi ubeke u-6 endaweni ka-y, ubeke u-minus 6 endaweni ka-x. Makhe siphinde ke senze omnye umzekelo. Lona umzekelo ke ngoku siza kuba no-minus 7x. Sithabathe u-minus 4y, iyonke loo nto ilingane no-9. Eyesibini ke sibe no-x, sidibanise u-2y, iyonke loo nto ilingane no-3. Into esinokuyenza ke kwezi equations kukuthi siphindaphinde le yesibini equation ngo-7 ukuze la x wala equation yesibini alingane no-7x, azokuhlabana nala minus 7x wala equation yokuqala. Xa siphindaphinda ke la equation yethu yesibini ngo-7, sifumana ukuba ngaba sino-7x simdibanise no-14y alingane no-21. Masiphinde ke sibhale naleya yokuqala equation ezantsi kwaleya. Yona ke besino-minus 7x sithabathe u-minus 4y alingane no-9. Xa sidibanisa ke icala langasekhohlo, u-7x no-minus 7x bayahlabana. Sibe no-0 simdibanise no-10y xa sithabatha u-4y ku-14y. Ngasekunene sidibanise u-9 no-21 ibe ngu-30. Sitsho sibe no-x, sibe no-y wethu olingana no-3. Sisebenzise laa equation yesibini ke ukufumana u-x. Sibe no-x simdibanise no-2, endaweni ka-3 sibeke, endaweni ka-x sibeke u-3, sitsho sibe no-x wethu olingana no-3. Sibe ke ngoku siyifumene into yokuba u-x wethu ulingana no-minus 3, lo gama u-y wethu elingana no-3 kwezi equations zethu zimbini. Kulapho ke ezi equations kwigraph zidibana khona. Make siphinde ke ngoku senze omnye umzekelo wokugqibela. Umzekelo wethu wokugqibela ke siza kuba no-minus 3x sibe no-minus 9y, iyonke loo nto ilingane no-66. Eyesibini ke i-equation izawuba ngu-minus 7x sidibanise u-4y, iyonke ke loo nto ilingane no-minus 71. Apha ke akululanga ukwenza i-elimination. Xa sifuna ukususa u-y, kuza kufuneka sisebenzise Inani apho sathi xa siphindaphinda oo-y bethu balingane. Xa sinokusebenzisa u-4 ke, siphindaphinde laa equation yethu yokuqala ngo-4, siza kufumana u-minus 12x no-minus 36y, iyonke loo nto ilingane no-264 xa siphindaphinda u-66 ngo-4. Le yesibini ke equation singayiphindaphinda ngo-9 kuba sifuna ukutshintsha la 4y abe ngu-36. Sifumane ke ukuba ngaba siza kuba no-minus 63x no-plus 36y xa siphindaphinda u-9 ngo-4. Xa siphindaphinda u-71 ngo-9 sakufumana u-639. Iza kuba negative ke la 639. Sidibanise ke ngoku amacala ethu angasekhohlo. Sishiyeke no-75x o-negative xa sidibanisa u-minus 12x no-minus 63x. U-36 no-36 bahlabane, loo nto isinike ukuba ngaba u-minus 75x ulingana no-264, sithabathe u-minus 639. Loo nto isinike ukuba siza kushiyeka no-375 phaya kweliya cala lethu langasekunene xa sithabathe u-264 ku-639, sibe no-minus 75x olingana no-minus 365 75. Sahlulele ke ngo-minus 75 kuwo omabini la macala ukuze sizokushiyeka no-x. Sifumane ukuba u-x wethu ulingana no-5. Xa sifumana ke ukuba u-x ngu-5, u-y singamfumana ngokuthi sisebenzise laa equation yokuqala. Sithi u-minus 3 endaweni ka-x sibeke u-5, sidibanise nala 9y, iyonke loo nto ilingana no-66. Sibe no-15 o-negative, simdibanise no-9y, iyonke loo nto ilingana no-66. Xa sisombulula ke ngoku sishiyeke no-minus 9y olingana no-minus 81, gxebe u-81 o-positive. Iyonke ke loo nto isinike kuba u-y wethu ulingana no-minus 9. Ngelo xesha u-x wethu ulingana no-5. Sibe siyifumene ke ngoku impendulo yethu yesibini.